Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Bugün iyünniñ on ekisi, efirde Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümatnen tanış etemiz. Rusiye künü bugün tantanalı sürette qayd etile, bir sıra tedbirler teşkil etildi, avtoyürüş olardan birisi. Rusiye kününe bağışlanğan bayram Saq şeerinde de teşkil olundı, bu yerde nasıl merasimler keçirildi? Küçlü ve devamlı yağmurlar nasıl aqibetlerge ketirdi, bu yağanaqlardan ne qadar içtimaiy yerler zarar kördi? Diniy bilgiler endi yüksek derecede qala Yuqarı İslâm ilimler medresesi nevbeteki mezunlarnı çıqardı. Bu ve diger malümat bizim yayınımızda. Rusiye künü bugün bütün ükümette qayd etile. Anane boyunca iyün 12 künü Rusiye Federatsiyasınıñ er bir köşesinde kütleviy bayram, fleşmoblar keçirile. Sabadan Aqmescit rayon memuriyeti tarafından kütleviy 250 kilometrni teşkil etken avtoyürüş keçirildi. Yedinaya Rossiya, Russkaya obşçina Krıma, Molodaya gvardiya taqımları ve rayonnıñ faal sakinleri avtoyürüşniñ iştirakçileri oldılar. Bizim televizion taqımımız da bu aktsiyada iştirak etti. İştirakçilerniñ qayd etüv, soñki azırluv ve Rusiye Federatsiyasınıñ bayraqlarınen 30 maşinadan ibaret olğan kolonna yolğa çıqa. Сегодня к Дню России проходит традиционный автопробег по Симферопольскому району. Более 250 километров мы пройдем, более 10 сельских поселений. Заедем в каждый населенный пункт, поприветствуем, поздравим всех жителей, проживающих в этих населенных пунктах. Пожелаем им крепкого здоровья от руководства района, от руководства республики, от депутатов Государственного совета. И хотим поздравить их с этим великим и прекрасным праздником, Днем России. Avtoyürüşte iştirak etmek içün episi istegenler davet etilgen ediler. Çoq oları ailenen beraberlikte aktsiyada iştirak ettiler. Чувствую хорошее, отличное настроение. Мы семья Вичкановых, это моя мама Ирина Михайловна, это племянница Дашуля там спряталась. Вот, хотим поздравить всех крымчан, всех россиян с праздником России. Ура! Чувствуем гордость за Российскую Федерацию, за Крым, то, что мы вместе, то, что народ един. Ну и то, что у нас впереди одна задача, это, скажем, процветание Российской Федерации, процветание Крыма. Ну, скажем, будущее в единстве. Kolonna Aqmescit şeerinden keçip, soñ Aqmescit rayonınıñ köylerinden ketti. Avtoyürüş aqşam saat on doquzğa yaqın yekünlenmesi planlaştıra. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre, avtoyürüşniñ mesafesi 250 kilometrni teşkil etecek. Rusiye kününe bağışlanğan avtoyürüşte Sinaver Halilov birinci sefer iştirak ete. Böyle aktsiyalarda qırımtatarlarnıñ iştirak etilüvi pek müim, dey Sinaver bey. Bundan da ğayrı, o qayd ete ki, halqımız faal ayatiy noqta-i nazarını köstermek kerek, Qırımnıñ ve umumiy Rusiyeniñ inkişafında iştirak etmek kerek, dey. Во всех мероприятиях, во всех праздниках мы должны участвовать, доказывать и показывать, что мы мирная нация, что мы хотим жить со всеми в дружбе, в согласии. Все мы живем в составе Российской Федерации, пользуемся российскими деньгами, пользуемся российским законодательством. Значит, мы должны быть законопослушными гражданами и исполнять законы того государства, в составе кого мы находимся. Поэтому все остальные действия можно расценивать как непонимание, нежелание. И действия эти могут навредить не отдельным лицам, а всему народу. Avtoyürüşniñ soñunda iştirakçiler Yekaterina abidesine gül çemberlerini qoymağa planlaştıralar. Safiye Şukurova, Alişer Alimov, Millet içün. Rusiye kününe bağışlanğan tantanalı yürüş keçti. Qırımnıñ çeşit köşelerinden insanlar bu tedbirde iştirak ettiler. Merasimden tafsilâtlar ile mühbirimiz Sabriye Halilâyeva. İyünniñ on ekisinde memleketimiz müim devlet bayramını qayd ete. Bu, Rusiye künüdir ya da Rusiyeniñ devlet suvereniteti aqqında deklaratsiya qabul etilüvi künü. 2002 senegece bayram tamam böyle adlana edi. Üç yıl evelsi Rusiye künü qayd etilüvine qırımlılar da qoşuldılar. Çeşit nümüneviy halq ansambllerinden, em de mütehassıs kollektivlerden biñden ziyade genç paytahtımıznıñ merkezinde toplanıp, umumrusiye dostluq paradını teşkil ettiler. Predstavlâem tanets Russkiy pereplâs. Nas v našem kollektive, v našem gruppe deset çelovek. Мы idem pervıy v şествии. Для нас честь, то, что мы samıy pervıy idem. Да, уже принимали такого рода. Участие в таких разных парадах, и мы получаем уйму просто удовольствия от этого. И нам очень нравится, мы получаем эмоции разные. В данном мероприятии нас сегодня участвует 13 человек. Мы идем, мы принимаем участие в торжественном шествии и в дальнейшем изобразим сердце. Мы представляем корейскую культуру. Сегодня нас около 50-40 человек здесь. Съехали со всего Крыма. В первую очередь это же, конечно, симферопольские корейцы, это раздольнинские корейцы, джанкойские корейцы. Мы танцуем индийские танцы. Нам это очень нравится, потому что мы можем выражать свою женственность, наши духовные ценности. И кроме того, славянскому народу Индия очень близка. Итак, мы крымчане, представляющие Индию на дне России. Akimiyet vekilleri, medeniyet ve ilim erbapları, mektep talebeleri ve studentler milliy urbalarğa kiyinip, çoq biñ insanlıq bir kolonnağa tizildiler. Yürüşke em veteranlar, em de cemiyet teşkilâtlarınıñ azaları qoşuldılar. Большой праздник. Почему? Потому что крымско-татарский народ и русский народ росли и создавались на одной территории, создавали свою государственность на одной территории. У нас много общего в культуре, в истории. И я думаю, что и впереди вся наша история будет связана со всеми народами Российской Федерации, с которыми мы будем строить наше светлое будущее. Я считаю, что мы, у нас есть будущее. При жизни такого лидера, как Владимир Владимирович Путин, я всегда надеюсь. Yürüş Lenin meydanında yekünlendi. Anda tedbirniñ tantanalı qısmı başlandı. Ellerinde bayraqlarnı tutıp, kolonna yürek şeklinde tizildi. Balalar ava toplarından yapılğan üç renkli bayraqnı köterip, onı kökke uçurdılar. Böyleliknen, çeşit milletke mensüp balalar Vatanğa öz sevgisini kösterdiler. Soñra episi toplanğanlarnı Rusiye Federatsiya Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek hayırladı. В День России вся наша необъятная страна от Сахалина до Калининграда, до Крыма объединяется и в едином порыве, в едином импульсе э, празднует наш общий праздник День России. Поэтому хочу сказать, что это наше самое большое достижение. Праздником страна, праздником, с праздником Крым, с Днем России вас! Rusiye Federatsiyasınıñ çoq milletligi onıñ küçü ve zenginligidir. Qırım sakinleri inkişaf tek çeşit halqlarnen birlikte ola bilgenini bir qaç kere tasdiqlağan ediler. И сегодня, в День России, мы видим очень много, людей, очень много детей. Это дает нам уверенность в завтрашнем дне, что лучшие традиции России они понесут с собой в будущее. И то, что сегодня здесь представители сам, не только самых разных национальностей, но и разных стран, говорит о том, что процесс признания Крыма российским неумолимо идет вперед. Qırımtatar toplu yaşağan yerlerde de bugün bayram müiti üküm sürdi. Bunı Rusiye bayraqları isbat eteler. Anda yerli sakinler bayraqlarnı evlerinde, azbarlarında astılar. Bulardan birisi Ülker Settarova, Borçoqraq qasabanıñ sakini. Bugün Kantar soqağında çoq kvartiralı evde böyle 20 bayraqnı körmek mümkün edi. Вот сегодня в День России российский флаг вывешен на балконе. Ülker Settarova ayta ki, Qırım Rusiye Federatsiyası ile birleşken soñ insanlar çoq beklenilgen Cuma cami qurucılığınıñ, Alime Abdennanova adına yañı mektep açıluvınıñ şaatları oldılar. Qadın em de qayd etti ki, soñki üç yıl devamında çoq evler quruldı ve bizim vatandaşlarımızğa taqdim etildi. Люди, конечно, очень благодарны. Я получила квартиру, простояв 20 лет. Я была безмерно рада, безмерно. Потому что, понимаете, в 75 лет получить свое жилье, это многого стоит. Сегодня День России отмечает вся страна. Вывешен флаг у меня на балконе, российский флаг. И все прохожие, все проезжающие мимо видят, смотрят. И я так думаю, что я тоже как-то сопричастна к этому празднику. Boğurça qasabasınıñ sakinleri de Rusiye kününi qayd eteler. Ayşe Lâtifova ayta ki, Qırım Rusiye erkânına qoşulğan soñ episi qırımtatarlarnıñ yaşayışı eyi tarafqa deñişti. Qırımtatar halqınıñ reabilitatsiyası ömrümniñ eñ müim vaqiasıdır, dey qadın. Bu emir Ayşe hanımğa mesken meselesini çezmege imkân berdi. Reabilitatsiya etilgenler içün imtiyazlarnen qullanıp, Ayşe hanım öz evini qurıp bitirdi. Endi vatandaşımız güzel şaraitli evde yaşay ve Rusiye kününi qayd ete. Я поздравляю всех крымчан с Днем России и желаю здоровья и в дальнейшем процветал, чтобы наш народ и наш, наш Крым. После Рамазана хотим пройтись по городу, посмотреть. Концерт, может, ну, посмотрим, как мои внуки решат. Все зависит от них. Пойдем, наверное, в парк. И там, ну, гуляние сегодня будет. Вот там будем гулять. Спасибо президенту, также Аксенову и также Мамедиеву и его команде по межнациональным отношениям, который правильно и грамотно подошел к этому делу. Я, конечно, очень рада. Bayram tedbirler Qırım paytahtında devam ete. Tantanalı programmanı kontsert ve fişenk yekünleycekler. Sabriye Halilâyeva, Sultane Seytakayeva, Safiye Şukurova, Edem İsmailov Millet içün. Bugün Rusiye kününe bağışlap Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasında on dört yaşlı yarımadamıznıñ sakinlerine pasportlarnıñ taqdim etilüv merasimi olıp keçti. Büyük yaşayış başlanğanını bildirgen vesiqanı on eki yaşlı Qırım sakinleri elde ettiler. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov Rusiye Federatsiya grajdanlar pasportlarını ve Qırım Cumhuriyet Konstitutsiyasını taqdim etti. Em de Qırım sakinlerini Rusiye kününen hayırlap, talebelerge Vatannıñ itibarlı grajdanlarını olmaqnı tiledi. В этот праздничный день, в торжественный день, организовать вам 12 июня в 12:00 12 паспортов. Но это секрет успеха всегда прост. Верьте в свои силы, ничего не бойтесь, любите свою родину, своих родных, и все у вас получится. Для меня это на данный момент самый важный день в моей жизни, потому что получение паспорта – это переход во взрослую жизнь и официальное звание гражданина России. Rusiye kününe bağışlanğan merasimler Saq şeerinde de ötkerildi. Şeer meydanında emek kollektivleriniñ yürüşi olıp keçti. Memuriyet vekilleri, müessiseniñ başı ile mebuslar ve belediye vekilleri şeerlilerni ve kurort musafirlerini bu bayram ile hayırladılar. Tedbirniñ ketişatı aqta mühbirimiz Ayşe Şulakova tarif ete. Saq şeeriniñ sakinleri Rusiye kününi mıqyaslı sürette qayd ettiler. Emek kollektivler yürüşi çalğı taqımı ile ötkerildi. Tasil, sağlıq saqlav, medeniyet ve sport saalarınıñ vekilleri şeer merkezinde soqaqlar boyu beraber kezdiler. Er kesniñ qolunda devlet timsalleri, yüzünde ise temiz tebessümler bar edi. S prihodom v Rossiyu u nas svetloye buduşçeye vot na gorizonte brejit. Nu, vsego samogo dobrogo hotela by pojelat našim sakçanam i ne tolko sakçanam, no i vsem jiteljam Kryma i, bezuslovno, Rossii. Otliçnoye vpeçatleniye. Vışla s rebenkom. Dovolny. Bütün devletimiz Rusiye kününi qayd etken zaman Saq şeeriniñ sakinlerinde eki bayram. Olar Saq kurortınıñ 210 yıllığını ve şeerniñ 65 yıllığını qayd eteler. Sakinler ve region musafirleri içün üç künlik meraqlı programma azırlandı. Krasivый праздник, торжественный. Нравится здесь находиться, это сплочает коллективы трудовые. Именно торжество здесь, на, на площади, когда много людей. Общее такое впечатление радостное. Saq şeer memuriyetiniñ başı Andrey İvkin ayta ki, Qırım Rusiye erkânına kirgenden berli regionnıñ inkişafı içün çoq şey yapıldı. Federal maqsatlı programmanıñ yardımı ile şeerniñ infrastrukturası faal artmaqta. Er Saq şeeriniñ sakini qıtanıñ qayğıruvını is ete. Это не просто, скажем так, возвышенные чувства, они подкреплены еще реальными делами, что вся Россия заботится о городе Саки, его населении, его гражданах, и поэтому в столь прекрасный день хочу поздравить и всю Россию, и сакчан, особенно крымчан, за то, что они сделали в 2014 году, сделали правильный выбор, и люди не ошиблись. Они это понимают, знают и беззаветно любят великую Россию. Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti ögünde Milletlerara munasebetler boyunca Şuranıñ azası, İnkişaf cemiyet teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov öz çıqışında şeer sakinlerine ve musafirlerine aman-esenlik ve baht tiledi. Qırım kene de milletlerara ve konfessiyaara tınçlıqnı taqdim etti. Hotelos бы все-таки, чтобы те страны, которые предъявили санкции именно нашему государству, посмотрели своими глазами, услышали бы нас. И на самом деле, что происходит в Крыму? Здесь мир, благополучие в плане межконфессиональных, межнациональных отношений. Я думаю, эти санкции уже пора снять с нашего государства. Наше государство – это не агрессор. Saq şeer memuriyet yolbaşçısınıñ muavini Şerif Osmanov tasil saasınıñ kuratorı olaraq ayta ki, bu saa inkişaf etmesi içün çoq şey yapıldı. Bala bağçalar ve mektepler tek şeerde degil de, bütün rayon boyunca qurula. Россия многонациональная страна, что на территории и Крыма, и Российской Федерации проживает много различных народов, наций. И вот сегодня задача от этого праздника показать многоконфессиональный, многонациональный Крым, сплоченный, единый. И вот, я думаю, основная цель этого праздника вот показать всем, что мы вместе, мы едины, у нас общие задачи и цели. Rusiye künü insannıñ millet ve din mensüpligine baqmadan ülkemizniñ er bir sakini içün bayram. Праздник приобщения к великой державе. И если кто-то будет говорить о том, что мы чьи-то права нарушили, он просто глубоко будет лукавить. Нарушаются права там, где человеку не разрешают думать на его родном языке, общаться на его, молиться его богам, а там он нарушается его права. А у нас, слава богу, в Крыму и Выполке и мусульмане, и христиане, и атеисты, все сегодня могут прийти и пообщаться так, как они захотят. И никто им в этом деле препятствовать не будет. Rusiye künü bayramınıñ qayd etilüvi bütün Saq şeerinde ötkerilecek. Saq rayonınıñ artistleri, ansamblleri, icadiy taqımları sakinler ve musafirler içün meraqlı tantanalı programmanı azırladılar. Желаю тебе, земля моя, высокого неба ясного, и счастья желаю тебе. Ayşe Şulakova, Muhammed Nesturov, Millet içün. Futbol boyunca cumhuriyet çempionatınıñ 26 turı yekünlendi. Qızıltaş taqımı içün bu futbol mevsiminde bu soñki oyun oldı. Yalta taqımı Aqyar bala genç olimpik mektebi ile oynadı. Acayip daqqalar ve Qızıltaş içün birinci mevsimdeki irişmeler sebebinden oyuncılar taqdirlendi. Bizim mühbirlerimiz de anda bulundılar. Bu oyun Qızıltaş içün yekünleyici ve turnir cedveline tesir etmegen oyun olğanına baqmadan, Qızıltaş taqımınıñ oyuncıları ortağa ğalebe qazanmaq isteginen çıqalar, olar tunç mukâfat saibiniñ adını qorçalamağa ve ğalebe qazanmağa isteyler. Aqyar taqımınıñ oyuncıları da bu maçqa yahşı azırladılar. Mevsiminiñ başında Qızıltaş bu futbol klubı ile oynağan edi ve maç 6-5 esap ile yekünlegen edi. Birinci taym başlandı. Aqyar qapıları yanında Qızıltaş taqımınıñ oyuncıları çoq telükeli vaziyetler yaratalar ve niayet birinci gol. Onı Qızıltaş taqımınıñ oyuncısı urdı. Amma Aqyar taqımı ceza elde etip gol urdı. Lâkin bu al Qızıltaş taqım oyuncılarınıñ keyfini bozmadı ve birinci taymda Qızıltaş daa üç gol urdı. Забил довольно быстрый гол, не знаю, там, ну, в первые 15 минут в футболе это считается быстрый гол. Команде немножечко вроде бы как стало полегче, но расслабились, отдали инициативу, получили гол, после чего пришлось немножечко собраться, чтобы опять навязать сопернику свою игру. Ну, хорошо, что все так закончилось. Забили в первом тайме, можно сказать, решили исход поединка и не, не доводили до валидола игру во втором тайме. С первых минут мы обозначили на поле, кто хозяин, как говорится. Забили быстрый гол. Э, Я хочу поздравить всех ребят, э, руководство клуба с выполнением задачи. И все было сегодня хорошо. Sevimli taqımınıñ tarafını almaq içün soñki maçqa yarımadanıñ çeşit rayonlarından mühlisler keldiler. Olar arasında akimiyet vekilleri, din erbapları, ziyalılar ve sponsorlar. Futbol pek böyle aktiv sürette tez oynala, meraqlı, onıñ içün çoq gollar, endi beş tane gol uruldı. Onıñ içün balalar da begendi. Mına birinci taym bitti, kimse qaytmağa, evge ketmege istemey, biz soñuna qadar oturacaqmız ve Qızıltaş taqımına öz destegimizni kösterecekmiz. Молодцы футболисты, порадовали нас. Вот первый тайм, знаете, счет уже 4-1 в нашу пользу. С удовольствием посмотрели, поболели. Так что очень рады, молодцы. С университетом болеем, несмотря на сессию. Студенты в порядке отдыха. Мы выделили два автобуса, приехали сюда поболеть за нашу команду. Поэтому, ну, что я могу пожелать? Конечно, побед, конечно, успехов. Bugünki Qızıltaşnıñ ğalibi 6-1 elbette biz ğururlanamız bu bizim komandamızdan. Men bellesem Qızıltaş öyle belli Qırımda klub olacaq ve episi tek qırımtatarlar degil ve bütün Qırımda yaşağan insanlar bu bizim klubından ğururlanırlar. Ekinci taym daa da meraqlı oldı. Aqyar taqımı dört bir esap ile artta qalğanına baqmadan, futbolcılar oyunını devam etip, çoq telükeli anlar yaratalar, amma bu olarğa yardım etmey. Yalta taqımı ise daa eki gol urdı. Maç 6-1 esap ile yekünlendi. Mevsiminiñ soñunda yigitlerni mukâfatlamaq içün fahriy musafirler keldiler. Endi Qızıltaş Premyer-ligağa çıqmaq mümkün. Bu sual şimdiki vaqıtta çezile. Сегодняшняя победа еще раз доказывает, что это команда, которая достойна входить э, в премьер-лигу. И в случае э, вот э, этого долгожданного события, то, скорее всего, команда изменит прописку и станет полноправными, станут полноправными бахчисарайцами. Qızıltaş bu Yalta taqımı olğanına baqmadan, onıñ meydanı Bağçasarayda yerleşe. Bu sebepten Qızıltaş futbol taqımını Bağçasarayına köçürmege isteyler. Biz bugün mında epimiz ne yaşamağımıznı epimiz bilemiz. Bugün bizde bilem balaban oyun, daa büyük işler olacaq sınçıq, Alla qısmet etse sınçıq. Bugün baya bar bizde bilem meropriyatlar, isteyik onı bilem keçirmege, ştobu bizim milletimiz çoqça mında kelge i körge, şto bizim millet sportta bugün bilem balaban nemeler köstereler, şto ne olsa da, biz epimiz bir olacamız i bizim futbol komandamız içün kelip mında biz qol tutacamız. Сегодня увидели очень такую прекрасную игру именно нашей команды «Кызылташ». И мы увидели результат той работы, проделанной за год. Это бронзовые медалисты. Это именно крымско-татарская команда. Хотя бы я считаю, что это она интернациональная. Тут разные национальности ребята играют. Tunç mukâfatınıñ kubogını fahriy musafiri Qırım futbol federatsiyasınıñ reisi tuttıra. Во втором круге команда показала после лидера второй результат. Это очень важно. И сегодня реально завоевала э, право участия в высшей лиге Крымского футбольного союза. Это уже показатель. Это э, сегодня другие команды не участвуют, а команда Кызылташ участвует. Это хороший показатель. Я желаю команде э, успехов, э, дальнейшего развития, процветания, успехов на футбольном поле. Klubnıñ prezidenti bildire ki, Qızıltaş yaratılğanda oyuncılar Premyer-ligağa ıntıla ediler, amma buña çoqusılar inanmay ediler. Lâkin taqımınıñ tırışuvları aks alnı isbatlandı. Впереди сейчас будут решения э, Крымского футбольного союза и Федерации футбол, э, футбола Крыма относительно э, тех, кто будет повышаться в классе, кто будет переходить в премьер-лигу, кто будет играть стыковочные игры или как это будет дальше развиваться. Вот мы сейчас ждем официальных, официальной информации, официальных данных вот, для того, чтобы понимать, что нам делать дальше и какое будущее нас ждет. Bir qaç kün içinde Qızıltaş içün eñ müim sualler çezilecek. Birincisi, bu onıñ Premyer-ligada iştiragi ve ekincisi, taqım Bağçasaray şeerini taqdim etecekmi, yoqmı? Neriman Tarsinova, Magomed Nesturov, Millet içün. Yarımadada küçlü ve devamlı yağmurlar yağğanı sebebinden bazı şeer ve köylerni suv bastı. Qaldırımlar, naqliye duraqları, bala meydançıqları ve mesken evlerniñ mağazları suv tübünde qaldı. Tafsilâtlıca Sultaniye Mecitniñ levhasında. Raatlıq künleri Qırımda şiddetli yağmurlar yağğanı sebep yarımadamıznıñ çoq rayonları zarar kördiler. Böyle yerlerden biri Aqmescitniñ Bela Dört qasabası. Yağanaqlar çoq olğanını sebebinden bostanlarnı suv bastı, yollar göllerge çevirildi, çoqusı evlerniñ mağazları ise suvğa toldı. Yerli sakinler aytqanlarına köre, olar bu meselege evel de rastkele ediler. Мы э, каждый год с этой проблемой встречаемся, потому что вот у нас вверху Каменка, оттуда вода стекает полностью вот через дворы, и получается у нас здесь самая низкая точка, и вся вода собирается здесь у нас постоянно. Куда мы только не обращались, и просили сделать дренаж, просили что хотя бы экскаватором, никто не помогает. Но если честно, я одинокая женщина, я одна живу. Я не могу, я не в состоянии сделать дренаж, даже вот у себя вот тут не могу сделать ничего. Вот посмотрите, это у меня с подвала вода качается, потому что полностью все, подвал, все затопило. У нас затопило подвал полностью, стройматериал, электроинструменты, болгарки, все, все, что было, пенопласт, цемент, все, все, что вот было в подвале. Asan Asanov Bela qasabasında 9 yıl devamında yaşamaqta. Er vaqıt yağmurlardan soñ qoluna kürek alıp arıqlar qaza. Çünki artqa suvnı aqızmaq kerek. Yapa ve suvnı anda küreknen yığıştıra. Bu meselenen küreşmege endi boldurdı dey. Barılmaq. Olmağan yer qalmadı, amma mesele şimdi de çezilmegen qala. Когда дождь шел, сильно затапливало, вот соседей затопило, у них деревья повалило, через двор их вода проточная шла. Ну, то, что посадили, бедные люди, все посмывало. Хотим, чтобы решили этот вопрос, как бы не было. И просто хотим обратиться к властям, чем-то помочь, посодействовать, помочь решить этот вопрос. Asan Acimifayev Belaya Dört qasabasında yedi yıl devamında yaşay. Vatandaşımız aytqanına köre, azbarda bostan saçqan, lâkin yağmurdan soñra ondan bir şey qalmadı. Ösümliklerni episini yağmur yuvıp ketken, çünki mında töpe köylerden de suv yetip kele. Дренажную систему как-то надо помочь, чтоб хотя бы нас услышали, что ли. Течет вода вот через мой огород с Каменки, с Хошкельды стороны сверху. Там отвели дренаж и проходит вот с этой стороны. А как быть? Каждый год вот такая проблема. Копаем, выводим воду, а смысл? Yerli sakinler akimiyet vekillerinden yardım soraylar, çünki özleri bu problemanı çezip olmaylar. Bundan da ğayrı, Fevqulâde vaziyet nazirligi bergen malümatqa köre, diger qasabalar da böyle qazanı oğradı. Qırım Cumhuriyet boyunca Fevqulâde vaziyet nazirligi baş idaresiniñ hadimleri bu sebepten kerekli tedbirler kompleksini keçirildiler. Suvnıñ eñ büyük seviyesi Qırımnıñ paytahtında belgilendi. Böyleliknen baş idare şeer kommunal ve yol hızmetlerinen beraberlikte on üç çıqış becerdiler ve suv basuvlarını yoq ettiler. Sultaniye Mecit, Muhammed Nesturov, Millet içün. Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ Qalay yuqarı islâm ilimler medresesinde mezunlar tantanalı sürette diplomlar ile taqdirlendiler. Bu yıl medreseni altı oğlan ve doquz qız bitirdi. Tantanalı merasimde bizim televizion taqımımız da bulundı. Qalay medreseniñ temeli 1998-nci sene qoyulğan edi. Medreseniñ serlevası o yerleşken köyniñ eski qırımtatar adınen Qalay dep adlandırılğan. Mında diniy ve mektep fenleri, islâm temeli ögrenile. Tasil üç yıl devamında berile. Oquvnı bitirgen soñ mezunlar diplom alıp, imam ya da din ocası olıp çalışmağa aqqı bar. Qalay medresesiniñ müdiri Emir-Asan Umerov talebelerni oquv soñunda kelgeni ile hayırladı ve qayd etti, mezunlar az olğanına baqmadan, olar episi zemaneviy dünyada islâm dini temelleri boyunca bilgi bermege azırlar. Bizde bütün islâmiy ilimler oqutıla. Eñ başta birinci kurstan başlap dinimizniñ temelleri, nege inanmaq kerek, nasıl ibadet etmek kerek, Quran dersi ağırlıqlı olaraq. Daa soñra da tefsir, hadis, Peyğamberimizniñ sözleri, Quran-ı Kerimniñ açıqlaması, arap tili, işte, öz ana tilimiz, edebiyatımız ve bunıñ kibi başqa islâmiy ilimler de oqutıla, elbet, ve tolusınen bir programma ola. Ve ümüt etemiz ki, olar mında oqup, aynı vaqıtta em tahsil alıp, yani bilgi ögrenip, aynı vaqıtta em de güzel terbiye alırlar. Kelecek yılda, inşallah, bularnıñ sayısı daa da artar, Allah nasip etse. Ve bundan soñra biz, elbet, endi yañı talebelerni taplamaq, toplamaq içün kampaniyanı devam ettirecekmiz, inşallah. Cami yanında birinci medrese ilk sefer Marokkoda 859 senesi açılğan edi. Çoqusı islâm memleketlerinde medreseniñ eki çeşiti ola, lâdiniy, yani yuqarı umumtasil mektebi, ve din hızmetçilerini ögretken Quran oquv medresi. Mustafa Ablâzov bugün Qalay medresesiniñ mezunıdır. Oquv devamında er taraflama bilgi aldı, onıñ şahsiy dünyabaqışı da şekillendi. Kelecekke oquvını Qırımdan tış devam etmege planlaştırıla. Çoq bir ilimler aldım, elhamdülilâ. Çoq Quran oqumağa ögrendik, hadis, tefsir, arapça, çoq bir ilimler, elhamdülilâ. Biraz şeyler deñişti, amma sağ olsun Allah ya Rabbim. Ocalarımız çoq teşekkürler bildirem, ana, bitiremiz. 16 yaşlı Memet Bairov endi bir qaç medresede tahsil aldı. Bizge öz teessüratları aqqında ikâye etti ve kelecek talebelerge böyle nasiat berdi. Biz mında üç yıl oqup mezun oldıq. Endi kelecek talebelerge de bir nasiat etmege isteyim. Balalar, mında kelecekte medreseniñ qıymetini biliñiz, güzel oquñız ve Allahnıñ razılığını qazanmağa çalışıñız. Şimdi mında torunım bu Azov medresesini bitirdi, yahşı-yahşı imtianlardan keçti. Birinciden aytmağa isteyim, mındaki ocalarğa, bu medreseni de işlegen adamlarğa çoq sağ olsunlar. Medreseni bitirgen künüm Ramazan ayına rast keldi. Bu büyük aydır, oraza ayıdır. Bütün milletimiz orazalarını tutıp, Allahqa hamd etip yaşamaqlarını niyet etem. Em çoqlarğa. Çalışqanından berli medreseden biñden ziyade yigit ve üç yüzden ziyade qız mezun olaraq çıqtı. Bugün qızlar içün mezunlar bayramı oldı. Olarnı hayırlamaq içün ocalar, dostlar toplandılar. Mezunlar muqaddes Quran kitabından bir qaç sure oqudılar. Mezunlarnı em de Qırım müftisi acı Emirali Ablayev hayırladı. O, qırımtatar halqı içün diniy bilgiler aluvını müimligini qayd etti ve bir qaç ögüt berdi. Balalarımıza eñ güzel tavsiyelerimiz bu ki, dünyanıñ neresine kitse kitsinler ki, bu ana Vetana dönmek, ana Vetanda milletine, dinine, toplumına hizmet etmelerine eñ büyük tavsiyemiz budır. Bundan da büyük tavsiye olamaz. Çünki bugün Bütün milletimiz muhtanç dinine, kültürüne, urf-adetine bunı bilmek içün muhtanç olduğı sebebinden bizim talebelerimiz burada yetiştirip de oqudıqları, ögrendiklerini ilâhiyatını, universitetni bitiren soñ gene buraya kelip milletine hizmet etmelerine eñ birinci tavsiyelerimiz budır. Ekincisi de insan olmaları, ana-babasını insaniyete hizmet etmelerine sevmek, ürmet etmeleri. İlim ocağıdır, ilim, eñ birinci ilim, ögrendikten soñ, dinini ögrendikten soñ, inşallah kelecek bütün insaniyete büyük bir hizmet edeceklerine ümütimiz çoq büyüktir. Tedbir çerçivesinde zemaneviy cemiyette İsmail Gaspralı ve Numan Çelebicihan kibi şahıslarnıñ müimligini ayrıca qayd ettiler. Musafirlerge video levha ve slayd-şou kösterdiler. Olarda medrese talebeleriniñ eñ parlaq daqqaları tasvir etilgen, yani oquv, dersler, raatlıq vaqıtı, seyahatlar, sport yarışlar. Bayram ketişatında mezunlarğa diplomlar ve qıymet mukâfatlar bağışlandı. Lilâ Vecaat, Alişer Alimov, Millet içün. Millet yıldızı adlı proyektniñ daa bir kastingi Aluşta şeerinde keçti. Küneş, deñiz, temiz ava, bu episi er bir iştirakçige ğalebe qazanmaq içün ilham bere. Tamam öyle eñ kiçik iştirakçisi Elzara da tüşüne. O da jüri azalarını ayrette qaldırdı. Daa bir iştirakçisi İgor jüri azalarınıñ diqqatını rep icrasınen celp etti. Kasting iştirakçileri yahşı azırlandılar. Güzel yırlar, yahşı keyf ve ğalebe qazanmaq istegidir. Lâkin jüri azalarınıñ bildirgenine köre, bu yeterli degil. Hatalar tarafından, men belesem, ocalar pek az qırımtatar söz qaidesin netmege, körsetmege, tarihın ve ilâhre, ilâhre. Episi mına bu yırlamağa çıqqanda mına bu hatalar pek çoq. Millet yıldızı proyektiniñ kastingleri ep devam etmekte. Siziñ de eñ yahşı yırcı unvanını qazanmağa fırsatıñız bar. Kastingni öz şeerde qaçırmañız. Tafsilâtlı malümatnı Millet telekanalınıñ resmiy saifede ala bilesiñiz. Esken yeller yüzüme urdu. Şimdilik bu epsi malümat, saat 21 otuzda ise Nariman Tarsinova kelecek haberler informatsion programmasında yañı yüz bergen vaqialarnen tanış etecek. Şimdi ise Meraba Ramazan programması canlı efirde taqdim etilecek. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.